Teachtan gaibh as an leabhar síana leis an tathir Peadar ó Léire. Nuair a bhí smut de hasach na híthe, íhan le dhéarnig caite, do las síana ceandas na caoinle airneáin. Drúg sé an gahír thugáin agus chuir sé na seasa bhí, díreach san áit nó raibh sí, an nád a cheangaléocha únaí. Chuir sé an scilling fuatha i stíge lár bhuiil, fé mar a dúirt an bhean chos nochtathe leis. Chas sé lórán beag go nús an scilling I dróna fií. An son de hiig sé na sícháin ebre agus chrom sé obair. Nuair a bhí sé gobar fag tamil, cheap sé ná fiatach uair an bhean íthe bheith dóig. Bheas sé ná rúg an scíal díon riamh ach bheith an súd ag fitheh agus ag fear fiachan cohinne hiúcha chun drámhóchail. Mar a meach an obair a bheith ar lámh bhige, ní éadach sé go deoin fitheh de hasamh. Nuair a bheasach sé gur cheart uair a chluige bheith caite, díochach sé ar a míocht díanta ige, agus ní bheith áúnach obair leth uair a chluig. Cheimad sé leis I corning raman a cho tuamh agus a díotach sé an menathe do há. Cheapach sé ar bail gur ceart uair a chluig go maith a bheith mithe. Díochach sé ar nobair a bheith díanta ige, agus ní bheith áúnach irid agus a dhéanach fearr leistigh de chearama uaire. Féigeire, do chuir an marúla bhí ar aigine fear na heimsire as sa cheann ar chuma éigin, I dró nar glúis an aimsir in Anistó. Ní raibh blúre chuine ige go raibh an aimsir caite nuair a bhuaigh sé go hoban, mar bheadh duine éigin láthirach. Thóg sé cheann. Bhí an fearr dómh na hasamh ar aig amach. Déchan bhirt ar a chéile. Ní rách rasta an féchan tí I ggéan taobhacha. Bhuaigh síana an scanra ag teacht ar a rí féin. Do rúg sé grein dangan ar an seo de bhí istigh na bharlach ige. Déimig an scanra de. Díoch sé go críing ar an náud. Chonigh sé na hairca agus an téad an gro aiganta, agus na súla mílte nach a fiachfra, agus an megal, agus an terrible, agus an chrúb, ach do chonigh sé rud na facha sé an chéad lá. Chonigh sé ar bhéarnamh na láimhe ingin na mór a fad do cáma, mar a bheith ar chrobbhfuilir, agus bhí bur ar gachong an díomh, cho cail, cho géir, agus bhí ar an menathe bhí na láimhe ige. Bhóbar a ríis cailún televisnach. Nuair a hiig sé na aigine, cad é an cor a bheith ar, da déach na hingine sin na chreicean. Daisc sé láimh ríis ar an seo de bhí na bharlach ige, agus déimig an scanra son leis. Hiag an fearr dómh féin ara conas mar I míoch an scanra de héana, ach níor hiag sé Bhí úna cad thugach an bhisneachta, nó cad é an chúis na fiatach sé féin gréime bhre láthirach ar. Cana héamh ná fuidir I glós a glum, sesin féire. Ná caoin leat an marga. Is caoin an marga go díon bha, sa séana. Ach ní dólam gur caoin leat sa Mar a bheith an marga san fearr dómh. Mise do thuairt deire aige dutse agus a cheannách lethir dut ar feadh 3 mbliana níog, agus tusa de 8 lum nuair a bheith an méid sin aimsir caite. Bhín an marga sa séana. Cana héamh ná glós an tuairt má se? Sesin. Mar níl an aimsir caite, sa séana.